Happy birthday to you. Happy birthday to you. तो hello guys, welcome back to new another vlog. तो आज हम लोग जाएंगे मेरा बॉस का बर्थडे केक लेने के लिए मार्केट से। तो मेरे पीछे देख रहे हो, मेरा भाई है, ये है विमान चकमा। हेलो। हेलो। तो आज हम लोग जाएंगे अभी, बॉस अभी 5 इयर्स हो गया है, बहुत ज़्यादा। तो स्कूल में भी भर्ती हो गया है, तो इसीलिए हम लोग जाएंगे अभी केक लेने के लिए सीधा मार्केट में। या लावरा मिस्त्री तो बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। देखो, यहाँ पे पैकिंग चल रहा है। हम लोग आया है केक का मार्केट में, ओ सॉरी, दुकान में। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कितना बड़ा बड़ा केक है। ये है लावरा केक। ओ सॉरी, ये है पुतुल। ও, তুমি এটা ইয়ে লাইভ ব্লগ করো নাকি? हाँ। केक आने वाला है गाइस, तो केक आने के बाद हम लोग लेके जाएंगे केक को घर में सीधा, और घर में जाके काट के खाएंगे भाई, और क्या। थोड़ा थोड़ा हैप्पी बर्थडे बोलेंगे और कुछ नहीं करेंगे। ओए, ओए। कौन? ये वाला, जब तू नया नया शादी करेगा तब ये काम पे आएगा, क्योंकि ये रात में टाइमिंग बढ़ाने के लिए देता है। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। हाँ, ये देखो, आ गया हमारा केक। তোর সাথে হিঙ্গি যাবে? देखो भाई, साल का ही सुंदर है भाई। এখান থেকে দেখতে পারবো। খোলা দিস না একটু। খুললে ও, ও, আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে, ঠিক আছে। বাইরে গিয়ে খুলো। और बाहर गया खोलूँ। घर में जाके खोलेंगे। मुझे तो अभी खाने का मन कर रहा है भाई। तो थोड़ा देखता हूँ, अंगूठा देख के देखता हूँ, टेस्ट करके। बहुत मीठा है भाई। भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Hello guys, पहुंच चुका है घर में। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो गाइस, हमारा डेकोर फाइनली यहाँ तक हो चुका है। आप लोग देख सकते हो, ऑलमोस्ट खत्म। তুই কেক মারিবি? এই, হচ্ছি, সাজি। Pisone noi. तो गाइस, सभी लोग आ चुका है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, ये सब लोग मेरा फ्रेंड है। ये देखो। এই বাবু, ইন্নিয়া। এই না, তুই কুমার দিলি। আসসালাম। Happy birthday to you. Baba, je bi se. Olode nai. Ma, hak, kunda, kunda juice ko. Itu na, itu na. Age hai bate tu, hai du mojo. Ekjon video goro. Video goro. O, buje bola hoji oi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ei, Snobu na, Snobu. Ei. Porai di, porai di. Porai do. Ei, no jar, ei, no jar. Oi, no jar, te, te, te. Ukura na singi, sabana. Kapo jade. Ai, ne mukke gora ji. Obo de. O, video obo de. Oi, oi. Gari loi bake tara. Na. Oh. Sono bolara moddhe bojo da, da, ni boji ni odo. Comfortable obo. Dai, ni ja, dai family bu. Dole gere asiko. Audio boji agede. Ei, ei. Indi macchot do, sene. Ho goi be. Ei je bola. Honna interview dibo, honna interview dibo. Mui interview dim. Dekho, tonan ladi mach. Ladi fish, nole bari bha. Ho. Hi ho? Hi ho? Oi, sabire oi, oi. Suloni bel lama lama oye, ekkana suloni habe. Mora sabire bel chot, chot mat. Hi sabire mane hi? Are, te tumi iyan Changma hi style habo de, Gajini style hi? Mor do bujo bajjo. Johnny Singh. बड़ा हरामी हो बेटा। This is the top nikling, huh? Are, arekku, arekku. Kya? Birthday boy. Hi gor, hi gor. Hello guys. Hello. Lerkha jai. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Eda, eda, eda. Gift, gift. Distribution. Dibakke, dibakke. Ekkan gam mo. Bijo, siden ujun guri sei. Asen. O, hello. Hello. Building, building, cake, cake building. Thak, thak, kana tuli de aro, tuli de. Tuli de, thibak, tara dari jibak to. Jibak, aste guri. Ami je mo do, more bacche dago na. Oi, dis. Dulei ho, dulei dagi ho. Ei, dulei, more bacche dago. Mana, mana. Mana, mana. Dibu bhai. Gero hoje de teli. More bacche dago na. Aro diri hotte. Diri hotte. Tu akka jabe de. Sas, sas, gelak kok. तो गाइस, जितने लोगों को बुलाया था, लेकिन वो लोग, सभी लोग नहीं आया, क्या बताऊं भाई। देखो कितना है और। Bola, atma. Cream. Cream. Duri.